Eis-Primeiru-Ministru Mari Biamudi Alkatiri mós preokupa tebes ho timoroan sira ne'ebé atualmente hasoru difikuldade moris iha nasaun Portugal. Sesta-feira semana ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Iha okaziaun ne'e, ko'alia kona-ba vizita Xefe Estadu nia vizita ba Portugal, loron 29 fulan Outubru tinan ne'e. Iha vizita Xefe Estadu ne'e, sei hasoru mós timoroan sira ne'ebé abandonadu iha nasaun Portugal. I ha'u-nia preokupasaun ba ita-nia timoroan sira, sidadaun Timor, be kontinua bá de'it, bá de'it, bá de'it ba Portugal ne'e, boot tebes. Entaun, ha'u mai para atu hamutuk ho señór Prezidente, fó ha'u-nia opiniaun atu rezolve, buka solusaun ne'e halo nu'usá. Ne'e maka ha'u husu para atu ko'alia molok nia atu bá Portugal. Ami ko'alia hotu-hotu, ha'u fó ha'u-nia proposta, i nia mós konkorda ho proposta ke ha'u fó ba nia, nia sei lori ba Portugal para bá atu ajuda fó solusaun ida ke temporária, mas tenke iha solusaun. I depois para atu hahú prosesu ida ke bele fó solusaun ida permanente. Mas tenke iha solusaun, porque ida be bá toba iha jardín ne'e, agora rai malirin komesa ona ne'e, ne'e susar tebes. Ne'e mak ha'u-nia preokupasaun. Eis-Primeiru-Ministru Mari Bin Amudi Alkatiri mós hateten, governu Timor-Leste tenke buka solusaun hodi rezolve timoroan sira-nia difikuldade iha Portugal. Reportajen Domingas Amaral, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.